I don first talk am before say Benin no be Lagos, Lagos no be Benin. Eh? If una don legalize gay and lesbianism for Nigeria, make una let us know. Okay, okay, you all see this thing now. Person go dey, e go dey dress like man. Our government, dem go carry am cover eye. Dem no go do anything. But if na another thing, you understand? Dem go carry, whether na EFCC, EFCC, na dey pursue person. Okay, make una see wetin una say, okay, no, we no need that for Nigeria now. See Bobrisky. That day dem give am best woman dresser for event. That girl, the girl come outside. He say dem no give her anything o. He say this, that. She come even dey cry say he sell two cars, sell land, come dey deceive the head. See am, if she follow Bobrisky, dem still go the hall. Whether na mall, whether na launching of this, I no know wetin dem go do for there. Na still the movie, na still carry am go for. E hug Bobrisky hand to hand. Yes. Mo dey go, e put, see, this woman na deceiver. When people dey talk say, okay, make una forgive am, make una forgive am, we dey look una. Wetin even pain me for inside this thing so, eh? Wetin pain me for inside? The way people take dey applaud me, make una too talk, make una see the video. Wetin pain me pass? Dem come dey hail am. Mummy of Lagos. Oh, ti aje ni ate Mummy of Benin. Make dem come ma, make dem come ma. Mummy of Benin ni ate Mummy of Benin all day, all day. After una say, una dey talk say, Avivi Edo, iya mo gbe, iya mo gbe. Why you no go, why no vex for like this kind thing? And why you ibele kure now? Now, I know say 419 dey this matter, eh? All everybody make on the event. Well, ya ni die, ne ni ko. Ona ya mo award in a Bobrisky. Make dem know say dem plan am. Make dem know say na set up. Wetin dey vex me for inside? No be even the give am the this thing. Na the hailing wey dem come dey hail am. Dem dey hail am. Just imagine. Na dey hail man say na Mummy of Lagos. So no one get woman now wey go fit collect that title go dey give woman, go dey give man. Ah, no, no, no. The truth be say in Nigeria now, okay, settle all of us. If una don legalize gay and lesbianism, una tell us, make we know. Una let us know. Because I see no reason why Bobrisky go dey waka up and down. Go dey waka up and down. No police go fit, no EFCC go go investigate the matter. Make dem hold am. For una eye, korokoro, okpia, owa, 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 bolegbe, bolegbe, oya ye gbe ya hin okwo. Wa re, wa tie Mummy okpia, no me kia. Ohin no yin wa piko. Wa tie Mummy of Lagos. Make dem call am Mummy of Benin. Okay, na matter no. Okay, na matter no. Eh? Most people make dey the Lagos, make dey see the Bobrisky face to face, make dey call am Mummy of Lagos, eh? Ehwe mu wa. Yeah, dem no dey shame o. Wa ehwe mu wa. If na Benin this kind thing happen, bro. E no waka. As e dey enter that mall, dey enter. Everybody now, everybody go dey do am. Even say the one your friend go even touch, go say, "See Bobrisky," go say, "Ogun dey kill Bobrisky." Na person. When because people tell you say, "See Bobrisky," so Ogun dey kill am. Bobrisky na human being. Everybody go do, "See human being, see person." Don you shame take finish life? Oh, we Mummy of Na government talk any agwan, yin agwan yo. Government, dem no dey see whether dem dey do. Omagia. But make I share this video.